Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Beda tetu tadaruan tan Allah Ta'ala binaan aji. Beda entan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala entan tunah kangen. Sai jaq juaq panjakan saq iniq pacu leq bulan Ramadan. Beda dengan jelo-jelo ataupun bulan-bulan saq lain. Lamun yaq endeng ataupun lamun yaq pikiran, tadaruan kondisi dan keadaan mangkin niki tentu di samping dalam keadaan lapar, haus, ndeqman bedoe kelambi lebaran, utang jatuh tempo, utang jatuh tempo ini jadi masalah. Laguq tentu Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala yang bepaice hal-hal yang beda kualih dengan saq pacu. Yang pun araq tiaq paksa diriq tiaq pacu aran waye, luangkan waktu dengan segala macam cara berembe jaq entan tao leq bulan Ramadan niki daripada bulan-bulan saq lain. Laguq biase lamun tuah pacu, lamun tuah iniq regen kelebet leq bulan Ramadan, Allah Ta'ala yang oloqan kelebet leq bulan-bulan saq lain. Kadang-kadang tiang pelungguh sami niki nenten putih saq endeng laloq luan waktu dan keadaan. Padahal Allah Subhanahu wa Ta'ala bersumpah dengan waktu. Wal fajr, demi waktu fajar. Was subhi, demi waktu subuh. Wal asr, demi waktu asar. Wad duha. Kembeqn Allah Ta'ala bersumpah kadu waktu, kembeqn tidak memakai demi wajahmu yang cantik ayu mempersona, yang kalau dilihat menarik, kalau ditatap bikin bosan. Ya, pas tengat sekali dua araq dua, dia tengat kerengan nyala atene. Ternyata salah alamat. Maiq mun, mun ikan koi kace mun kene. Jadi, kadang-kadang jamaah tiang pelungguh sami ndeq putih endeng waktu-waktu niki. Leq bulan Ramadan niki tetep yaq maksimal gunakan waktu dengan sekuat mungkin beribadah. Kadang-kadang masih gas Ramadan, apa tini? Pacu. Yang penting ini kena ngaji, yang penting pacu. Tidak maksimal. Lamun leq bulan Ramadan niki ya memang harus berusaha. Karena nilainya beda kance waktu-waktu saq lain. Mawinan niki silaq. Ya sareng-sareng ungkapan rasa syukur tiang pelungguh sami senamian. Mudah-mudahan saq tekican dalam waktu-waktu Ramadan yang terakhir niki teicanin energi yang luar biasa. Harus sprint, harus berlari cepat, harus tenaga maksimal, kerahkan tadaruan kemampuan saq araq leq diriq kembeq kita akan menjadi juara. Tentu dengan saq jadi juara adalah dengan saq mampu mengalahkan rasa lelah. Apa ni? Nikmati rasa sakitmu. Lamun yaq adeq diriq tak lelah jaq susah. Karena leq ujung niki, lelah niki wah kah jaq idap sebenar. Lelah puase, lelah niki wah kah kelaeq latihan. Wah selain jelo latihan, lamun kanti lelah laloq, ya berarti Anda bukan atlet yang sebetulnya dicari oleh pemain, tapi Anda adalah orang pesakitan. Lamun kanti wah selae jelo ndong latihan masih mbe sakit jaq. Belian tiket, Anda silakan istirahat di rumah dan besok kami panggil lagi setelah kompetisi sudah tidak ada lagi. Kembe, ningkulu. Yang pun tiang pelungguh sami, lamun sampai tanggal 25 niki masih idap lelah, berarti bukan atlet yang dicari. Berarti bukan kebanggaan umat. Lamun masih tanggal 25 masih idap lapah, masih idap lelah. Laguq itu sire kata bukan. Energi dengan lamun tetu-tetu jalani Ramadan, ia kuat, ia kuat. Betul-betul dia kuat lahir batin, terutama batinnya niki kuat. Yang ngerucut doang, niki kan? Kekuatan batin bisa mengalahkan kekuatan zohir. Saya tanya sama cewek-ceweknya, santri putrinya, yakin nggak kalian? Kekuatan batin bisa mengalahkan kekuatan zohir. Percaya nggak? Dia ngerti si soal nggak sih? Nggak. Merungkul kiri. Yakin tidak? Lamun tiang jaq yakin. Kekuatan angen melampaui kekuatan awak kan? Awak paling engkah nak jelontak semeter dua. Lamun angen bisa itu melompat sampai ke langit. Betul kan? Iya kena kan kekuatan batin. Nambah paling sare kan mampu laguq lamun angen 4 hektar. Itu. Mele bekelur sepiring tambah empat piring. Angen kekuatan lahirnya. Laguq paling sepiring doang, wah susah. Itu ya. Mele tak beduit senine araq sebare. Angen, tapi kemampuan lahir tidak. Malah kan bayang sesuk. Mbak bebek kan. Kembe bayang sesuk senine dia kena kekuatan betelok. Juga. Ya lah. Namun makanya puasa dengan ibadah-ibadah yang lain ini membentuk kekuatan batin. Tubuh boleh lemah, laguq lamun batin kuat. Nah, kaya lamun batin, lamun angen niki solah, tebeng pahala walaupun jadi man gawe. Itu. Oleh karena niki kekuatan niki, ia tican siq Allah Ta'ala kekuatan batin. Ya pun di ujung-ujung Ramadan niki kita sprint. Kita benar-benar kerahkan seluruh kemampuan. Apalagi jamaah bini wantak mulai sibuk pinaq jaje padahal temuen ndeq naraq. Itu wantak mulai sibuk nih, akhirnya uzur kate dah ngaji nih. Mama. Dedek ngerasin entak lah menumpuk, batur, iya, aja kepengot sih. Momen kidi. Baca Fatihah. Mudah-mudahan setekica kekuatan lahir dan batin. Al hazihi niyah, Al-Fatihah. Bismillah. Salawat dengan baca Ramadan. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد من صلى عليه، وصل على سيدنا محمد بعدد من لم يصل عليه، وصل على سيدنا محمد كما تحب أن يصلي عليه، وصل على سيدنا محمد كما أمرت أن يصلي عليه. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد من صلى عليه، وصل على سيدنا محمد بعدد من لم يصل عليه، وصل على سيدنا محمد كما تحب أن يصلي عليه، وصل على سيدنا محمد كما أمرت أن يصلي عليه. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد من صلى عليه، وصل على سيدنا محمد بعدد من لم يصل عليه، وصل على سيدنا محمد كما تحب أن يصلي عليه، وصل على سيدنا محمد كما أمرت أن يصلي عليه. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. أستغفر الله العظيم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم سلمنا من رمضان وسلمه منا. Mangkin niki adalah Jumat terakhir. Lamun dengan saq beriman, lamun dengan saq ngewikan tadah ruen kesolah ketuq. Malam Jumat Ramadan, jelo Jumat Ramadan, tentu yaq iruq bale yaq idap, ndeq tiaq dait malik. Kullu ma at qaribun wa kullu ma fat ba'idun. Setiap napi saq dateng, walaupun jaq 5-6 tahun, sangat luar biasa sin dekat, sangat luar biasa sin rapat. Laguq, lamun waktu saq liwat, dendeq dia berjaman, yang semenit doang santer luar biasa sin jauh, jauh gati kembe, ndeq tiaq mauq dait malik isiq jauh. Makanya Ramadan mangkin niki tiang pelungguh sami tepedait kance jelo Jumat. Maraq sekadi pengendike Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "فإذا كان يوم الجمعة وليلة الجمعة," apabila dateng jelo Jumat, apabila dateng malam Jumat, malam Jumat dengan hari Jumatnya. Mun Jumat mangkin niki adalah Jumat yang terakhir. Mudah-mudahan ibadah malam teterima siq Deside Allah Taala. Bibian nike muncan tak begelebukan jangke santer biwih. Malam Jumat. Mangkin sambung jelo Jumat. Nabi, "أعتق في كل ساعة منها ألف ألف عتيق من النار." Tebebasan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala setiap jam jelo Jumat. Niki adalah beribu-ribu dengan saq tebebasan daripada api neraka. Api neraka. Apa? Api neraka. Bilang jam dengan niki tebebasan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala leq api neraka. كلهم قد استوجبوا العذاب. Selapuq-lapuq dengan niki wah taq wajib yaq tame nerake, wah taq wajib yaq tesiksa, tebebasan siq Allah Taala setiap jam jelo Jumat. Lamun dengan saq berendeng, ie mun eroqan niki, laguq sengaq sendin berendeng, ndeq tao aran ie. Jamaq-jamaq inaq. Ah, ni, tumben telu Jumat, nah, nindih lemaq wah taq lebaran, tu ni. Dengan ni sedih. Karena care tebace sesuatu lamun iman niki adalah saq ndeq pengintan paican Allah Taala. Maka lemaq yang datang. Allah Subhanahu wa Taala bedoe sifat. saq teparan aran Aziz. Ndeq naraq dengan yaq tao balaqan Allah Taala, napi jaq juaq samun kayunan. Ndeq naraq yaq tao balaqan yaq tunaian. Napi jaq tadah pekayunan Allah Taala, sopoq semelang hambanya, nenten araq yaq tao andek, nenten araq yaq tao adang. Semenoan juaq, ndeq naraq yaq tao adangan Allah Taala, entan janji-janji saq solah, saq teparan aran wa'ad. Setiap dengan saq berbuat baik, saq taat, yaq tekican siq Allah Taala pahala dan surga, ndeq naraq dengan yaq tao andek. Ie kenan Aziz. Semenike juga Allah Taala nenten araq yaq tao andek lamun kati wa'id, ancaman Allah Taala koleq idup dengan saq berbuat dosa, berbuat maksiat, ninggal mati ndeqman taubat, ndeq naraq andek, ndeq naraq dengan tao yaq kene dindiq lamun Allah Taala bepekayunan. Nyangkaq janji-janjin Allah di bulan Ramadan luar biasa. Coba selama bulan Ramadan, napi jaq juaq saq irup leq atas muka bumi tunasan ampun. Ie bade ampun selalu lalu merangkap pas terawih. Jangan ke genit potong kuku, tidak. Wah, beda potong kuku genit. Iya, potong gigi, potong bulu, nenu, wah. Searan dengan tekakoq leq isi, masih to kaoq, kalau-kalau mengkakoq leq tolang, ke mana hendak kaoq kita cari? Ilai idam dalam wapah tolang. Muyi lemes kuase Allah Taala bau tetembus njuk kulit, padahal mencoba-coba bau berangkat, maneq-maneq anak, lemes jamaq. Laguq demen wah mule ie entan tetakdir siq Allah Taala bau tembus. Yang menang irup-irup mesti datang. Mana bau tembus anu. Itu kan, ndeq perlu jok genset ni ngebor. Yang pun berangkat salah satu makhluk Allah Taala paling ajaib. Baluq makhluk leq berangkat. Nggih, paling kodeq biwih yang pade maraq biwih gajah, coba perhatian. Itu berangkat. Baluq makhluk tame leq berangkat. Salah sopoq makhluk Allah Taala paling aneh, lamun wah besuh, pasti mati. Kalau wah kakoq daraq, pasti mati. Itu berangkat. Ya pun tersebut dalam Al-Quran. Ba'udatan faman fauqaha. Abin ayat, kan? إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها. Itu. Itu sebut ba'udatan, nyamuk dan apa yang lebih ringan. Allah Taala ndeq yaq lile-lile, pinaq contoh yang segan-segan. Kembeq memparan berangkat, ndeq naraq gune, ndeq naraq manfaat. Naraq manfaat berapa banyak dengan sugih gara-gara berangkat. Mun pinaq pabrik Baygon. Betul tidak? Ini angkat hina makhluk-makhluk Allah Taala. Olat maku araq manfaat ndeq? Apa manfaat? Saya maku. Saya maku. Berapa banyak dengan mauq bekelor gara-gara kena indrim maku, indrim olat. Ya ustaz ni ceramah. Ndeq kanggo mati makhluk-makhluk Allah Taala. Allah Taala nyantar sin tunah. Allah Taala nyantar sin kangan. Marantan teres, marantan berangkat, marantan macam napi jaq juaq. Nunasan olat maku, kecuali olat maku jaq. Kembeq soal nie wah mati olat maku, iliq maku, ustaz. Ndeq kanggo mati, bano, berangkat, teres, macem. Nunasan, dan guru, ustaz, olat maku jaq, kecuali olat maku. Kecuali, oh iya, iya, anyaman maku, iya mau kurang locek. Kecuali olat maku ni. Makanya dengan-dengan saq beriman, ie meparapan. Mudah-mudahan jamaah saq hadir bini laki mangkin termasuk dengan saq tebebasan setiap jam. Ini dengan saq memang wah wajib pernah tersiksa, wah tebebasan siq Allah Taala. Iya, beleq-beleq harap. Berembe dengan berharap mati. Dengan berharap. Lamun berharap siq angen doang yang menghayal, karena menghayal, mengharapkan keselamatan tanpa berusaha, itu sama saja dengan duduk termenung membuat gunung. Karena terkenal membuat gunung namanya itu. Setiap jam beribu-ribu, jutaan dengan tabur per jam. 24 jam itu mudah mata. Yang penting, yang mate, araq taq pacu-pacu di bulan Ramadan ni. Andai taq alpa-alpa di bulan lain, Pak, araq gejolak maniki ta. Maniki. Lalu kadang-kadang ia tak lengah, ya, ya. Araq kita tu, iya, dia cerita. Kemudian makin datang keringin. Iya, lemas kerida. Iruan rumah latihan. Ini tadi mungkin jelo mau penentangan dia tamu tu dalam. Demi ruang buka mau sugul baik penentangan. Padahal Ramadan niki luar biasa. Kesehatan dengan niki luar biasa. Iya pun penting kesehatan rohani. Lamun rohangan beleq. Embung muncan bau siq limas. Lamun rohangan beleq. Laguq lamun angen ndeq araq, timantin manuk di julun bale ndeq bau keteh, lamun angen ndeq araq. Ia pun mohon karapan di side Allah Taala kade saq teicarin energi, kekuatan. Maka Ramadan niki menyumbang nike. Berembe ten iniq beenergi ruh, berembe ten iniq beenergi nyawe, ndeq ketaon leq tiaq pinaqan energi, ndeq tuah bingen kaken vitamin nyawe, ndeq tuah bingen kaken vitamin ate, berembe ten ie iniq semangat, berembe ten ie iniq bedoe energi. Ndeq bau cukup isiq vitamin sing tase bebuke. Ndeq bau. Ndeq bau cukup siq pembuke, andai tebebuke araq telu empat piring apa tase. Ndeq bau. Kembeq. Sengaq saq jenis-jenis makanan hanya energi jasmani doang mental. Lamun rohani adalah di agama. Lamun lemas-lemas idap bae ibadah, ngecas. Ngecas, mbe taoq ngecas listrik. Mbe taoq listrik? Tuh, majelis taklim, majelis ilmu. Ie taoq dengan ngecas. Lamun wah angen kuat, insya Allah. Lautan doang, lamun wah angen kuat, bau naq tais isiq taq limas, aran wayah lamun wah angen kuat. Jemaah bini saq nyeken nganak, angen kuat mele pesugul, bau sugul isiq. Lamun ukur, dia naq semaiq mule. Jawaban, dia sugul mau ukur, dia sugul, dia kakak nganak. Kakak nganak, ngene lagi dah, dia mentais ngene mau. Demen wah selesai doang, wah anu-anu tuan, wah repot-repot, wah tulak-tulak, anu-anu. Menek nganak malik ke nini ya. Ui, eno jani ya, keneng kakak nganak. Mun amen idap aja. Gabu badok tu mame, kesakit tegisi tu ni. Sumpah semame siq sakit terindap. Laguq dengan selesai doang lain cerite. Dia mantau serius senari yang minta sugul malik kakak. Memang kebalik-balik kan, balik kan masih mikir lalu kan. Iya, takdim takhir nih teparan. Pejulu bisa muri, pemuri bisa julu, ya, teparan. Dalam istilah ilmu tafsir, teparan aran, iya, aran takdim takhir. Itu mendahulukan dan membelakang-belakangkan. Itu gaya bahasa Al-Quran. Lamun dengan beriman, ie mun coakan idap. Mukah tiang dait termangkin niki malam Jumat. Tiang pelungguh sami, ie mut meletan. Karapan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala saq yaq icanin pengampunan, icanin kebebasan daripada siksanya. Ya, pok matur malik kula. Araq tepacu di bulan Ramadan, araq wae kecil bulan-bulan lain. Laguq lamun tepacu di bulan Ramadan, ya tekican pacu di bulan saq lain malik. Kadang-kadang kita telah, kita ngaji selama bulan Ramadan. Memang malik, ya lain-lain. Bulan-bulan Ramadan kecil bulan-bulan lain, niki lain. Mangkin niki kan pire jam dengan tebebas leq api nerake mangkin niki dari azab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu. Amirul Mukminin bebase beliau, "سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول." Aku, ini adalah diriwayatkan dari Abi Thalib. Abi Thalib wah dengah dari Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sampun tiang dengah, "إن الله تعالى حول العرش موضعا يسمى حظيرة القدس." Setui jatin, Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala araq nduwean, innalillah. Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala araq nduwean di sekitar Arasy, araq sopoq taoq teparan aran Haziratul Qudsi. Hazirah, Haziratul Qudsi. Dia napa Kudus? Haziratul Qudsi. وهو من النور. Haziratul Qudsi niki tepinaq lekan cahaya. Apa yang tepinaq? Cahaya apa? Cahaya. Cahaya yang cahaya. Lamun dilah ya cahaya apa? Yang namanya lamun itu cahaya leman itu. Angkaq pas liwat siratal mustaqim, maraq cahaya taq liwat. Ces. Laguq baruq kita mah jadi cahaya, ate berak. Ate haq ngelom-ngelem meno jadi cahaya. Dia betiraq taat, cahaya. Ya pun Nabi berdoa ni, "اللهم اجعل سمعي نورا وبصري نورا." Selapuq cahaya-cahaya kena. Ces. Gitu. Ate becahaya, jadi julu cahaya, muri cahaya, kanan kiri cahaya. Menite jaq balon kiri kanan bawah atas, dalam cahaya tate. Bukan. Haziratul Qudsi niki tepinaq leq cahaya. فيها ملائكة لا يحصى عددهم إلا الله تعالى. Eleq Haziratul Qudsi niki malaikat saq ndeq naraq bae dengan yaq tao itung pire jumlah, pire kelueqn, hanya Allah Taala doang saq wikan selapuq. Kelueq padet. يعبدون الله عز وجل عبادة لا يفترون ساعة. Selalu beribadah ke arepan Deside Allah Taala, malaikat-malaikat nike ndeqn wah bae yaq encet-encet, ndeqn wah bae yaq op-op, araq pire jaq juaq waktu ndeqn wah tetep beribadah di Haziratul Qudsi. فإذا كان ليالي شهر رمضان استأذنوا ربهم أن ينزلوا إلى الأرض. Apabila datang malam bulan Ramadan, itu. Apabila tiba bulan Ramadan malamnya, nunas izin malaikat-malaikat saq araq leq Haziratul Qudsi turun jok bumi, turun jok bumi. Itu malaikat-malaikatnya tunas izin ke arepan Deside Allah Taala. Ya, buk matur mah baruq malik pula. Araq tepacu leq bulan Ramadan niki daripada bulan-bulan lain. Laguq ini ni dateng lemes tuh. Deh. Ramadan ni ibarat motor. Motor saq ndeq bensin. Lu anjaq bensin jo aneh kamu ngebut. Kedi anjaq bensin. Malam pertama doang engkah tao pelai, malam kedua mentelang terparkir. Memparkir no terus mau entek kembe. Ada bensin di lagu. Dorong kembe. Berat tuh. Dengan saq lueq bensin, ente Jangke malam 15 masih ndeq tao ngebut. 16 masih, tanggal 25, tiang pelungguh sami masih tao ngebut ndeq? Masih. Bensin, bensin no adalah energi, energi ni ruh. Lamun lueq sangun ruh, sangun nyawe ji bensin no. Bareng kamu bensin macam lain-lain. Coba dulu beli bensin nanti, kan bolah demen terawih tu ni. Maka kamu sedut elaan. Iye ibarat no, iye pun mele tekuatan ngecas ni. Ane tekadu aki saq tecas, mele tekuatan ngecas, kade saq bau ngebut juk jaoqan. Araq saq terawih malam pertame, nah, parkir terus, enggaq nengkan tao ngebut tu. Malam kedue parkir, ke malam 10 engkan terus parkir. Lemaq, wah, hari raye tedorong motor. Baru gintan-gintan, nanti mendorong motor, mentah. Padahal malam eno adalah malam, apa, jelo hari raye, jelo pembagian gaji. Gaji itu, gaji tebagi. Lamun kediq-kediq mauq jelo ini, papa saq libur ugama. Aktame, bewi. Kamu apalagi momot, aktame. Kamu pire gaji? Apa lah, nak sebulan aku gaji. Kene. Pire angkaq? Pire. Side? 10 malam udah begawean. Terus apa sih, Kak? Pokoknya selalu aku nani itu. Bete baru kepeng. Kalau itu tak, aduh, kepeng ini menani, iya. Malaikat-malaikat saq araq ila Hadiratul Qudsi turun juk bumi. Yang kembe, fayusalluna ma'a bani Adam. Yang sembahyang kance anak manusie, yang sembahyang kance tiang pelungguh sami, senamian ie kance anak sembahyang. Oh, berarti sembahyang ngebut-ngebut nu milu malaikat tu. Wallahu a'lam. Berdua, no malaikat bedir darah tu. Mau malaikat ni taat, lidan balik ke Allah Taala, kami angan maraq manusie ni temirak aku lidan. Imam Blender mah, ya. Mau malaikat milu sembahyang. Imam Blender. Lamun lain Eropa kunci ni, elek bismillah, malah dolin taun tutuq. Dolin. Apa soal dolin maksudnya? Marah itu. Ya, dolin. Jadi mana bercorak ni? Iya, pun tiang pelungguh sami ndeq kanggo dendeq baiq main-main dalam pelaksanaan ibadah malam. Usahakan berembe ntan tao, berembe ntan iniq, kaden saq solah, kaden saq kena, malaikat hadir bersama kita semua. Nah, kalau kita nyerepek-repek, blender-blender bacaan, blender segala macam, oh, bahaya. Terus, fayanziluna kulla lailatin al-ardha. Tetap bilang malam entun malaikat saq araq leq Haziratul Qudsi maraq nol keluwi niki, tetep entun, tetep entun. Yang paling bahir, nah, selawat, selawat, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Lah, ini mau semprak-semprik. Mane tiang jari malaikat, ajak nyenger, ditengil taet, ya. Fa kullu man massahum aw massuhu sa'ida sa'idatan la yashqa ba'daha abada. Niki, niki energi niki. Iya, pun lamun te iniq kuat, ya terawih, gara-gara te ya bebuke, te lueq jaq, lueq ambis buke. Laguq ternyata bahwa rohani nikilah yang akan menggerakkan. Niki manik Nabi, setiap dengan saq kintur malaikat atau malaikat kintur nie, sa'ida sa'adatan la yashqa ba'daha abada. Dengan nike yang beruntung, dengan beruntung, ndeq yaq sesat selame-lame dengan nike. Dengan beriman, ie mauq legeran Ramadan niki ie tebilin, kat malik, ie mauq sembahyang, ie pun mele apik-apik entan gawe, kembe malaikat turun, sai jaq juaq saq mauq kintur malaikat, atau malaikat kintur nie. Ndeqm yaq sesat, ndeqm yaq ndeq bae, ndeq bahagie, pasti yaq sukses dengan nike selame-lame, ndeqm yaq tedait isiq kecelakaan ataupun keburukan. Sengaq saq masih mele arune, macam-macam itu kasus di belahan dunia, di Lombok niki rata-rata meniki. Bangga tu. Lah tu jam baru dah tak selesai tu. Jam baru dah tak selesai, jam pira sembahyang Isya. Mending ke maghrib, mending sembahyang Isya pun buka. Jamak hancur, bukan jamak-jamak tenang. Padahal Nabi, sai saq tekintur atau kintur malaikat, ndeq maq sesat selama-lama. Selama-lamanya. Nikilah, tanda dulu pengiringan semakinan niki untuk memberikan motivasi. Kan yang penting ngecas. Ya pun ndeq bahas tafsir saq tedabin baru kan, Be. Kan yang syarat cas, oleh-oleh mangkin, bareng kemalem langsung terus ngecas. Lamun ndeq kira ngecas, jaq engkah seno ngeblosor waktu. Blosor. Dia terawih apa? Apa bilang? Padahal baru mulai karena maghrib. Kamu Igama, terus lalu bilang aku, kau lalu balik. Pokok lamun kanti araq semame, senine. Semame, uduk kembe ane? Uduk julu, julu kembe ane? Semame abot to. Lamun kanti besuruh-suruh julu, ya abot to. Bareng ti macem ai, macem meneq ti, macem mekap ti, urin mati. Bareng macem anu julu kita aneh, padahal ni abot to. Antenan, antenan malik aneh. Ya, jadi itu. Kan saya ini gamaq bedoe energi, bedoe semangat. Oh, malam ini, malam tanggal 26, saya harus pergi tarawih, saya harus pergi sholat. Harus tenang. Kembe malaikat betul di langit. Malaikat tunas izin penuh dunia niki isiq Nabi, isiq malaikat. Iya, bang kintur. Bang ti ya kintur, kintur. Malaikat dia lalu baik dengan tedam. Tikus babi baru itu baik dengan tedam, nanti cucu dia naik itu. Tikus goten itu. Maka-maka lembut tidak apa. Ya Allah, itu ada kaji sudah lo. Mumparan itu kada, orang kamu meong anak. Maka-maka meong anak. Itu kan. Makanya, Masya Allah. Yang belenggu di akhir, terserahlah mau apa, mau itu, mau ini tentang Lailatul Qadar, itu adalah paican Allah Ta'ala. Saq penting, tiang pelinggih selalu dalam keadaan istiqomah. Mbian lain, amat tuh, selaku tetadah. Nenek kejar nampak nike, pasangan di jaring dalam bucu dalam bawaan. Mbian lain, eno, motor angkat, atau milu. Ni men empaq dalem kolam, lalu nyeri impuh paleq. Empaq nyepis to bengan, iwah kecolaq to dalem. Tekel ndeq siq empaq, ruang ki. Mele paleq ite. Jadi, lamun masalah-masalah mbe tao tiaq keterimaq doe, bedoe bae kerengan mbe lain. Lailatul Qadar, mutah pacu bilang malem, masa pindah lemaq bulan Sawal leq pindah. Meno kan? Kan logikanya kan, wah, pedas taun kan? Bulan Ramadan. Tanggal pertama sampai malam terakhir. Taun saq paling ien adalah ini tanggal 10 akhir. Iya, becopung itu keruan kan. Ada arah musuh keruan tau balik dia boyaan. Jagaan bilang loang jendine jena sugul bae ni. Engkau biar lalu Napi tebarang nike ya susah-susah. Wah, tak tercerita kan bahwa Lailatul Qadar itu akan ada pada bulan Ramadan. Taun saq paling ie, eleq 10 akhir. Kembe, kadem saq pacu, kadem saq husnul khotimah, seren toaq, seren pacu, seren akhir, seren pacu. Lamun cerita leq awal, leq mah tanggal pertama tuh kalau terawih. Ya, ente terawih. Oh, biar Lailatul Qadar. Asing biar. Ini tuh sepi masjid, lebaran terus maru. Kok ya lebaran? Ya, temu Lailatul Qadar. Baru 13 tahun kan lebih solah umur telu. 1000 bulan kan, 83 tahun, 3 bulan, 30 hari, 30 hari, 30 jam, 30 detik, 30 menit. Pokok tiga-tiga ni lah tuh. Itu. Iya, ampun, ndeq tecerita taoq. Ya, ampun tecerita leq akhir, kadi saq semakin akhir, semakin pacu. Ike mbe, ite saring. Nyampun dengan semakin akhir, semakin lemes, semakin kurang kance. Ndeq heran, ie memang juare harus kedian. Lamun masih marah hai penyisihan duit jadi dalem juare, ngono. Dengan rame-rame aran. Ie pun semakin akhir, semakin sosok turun jamaah. Tapi kurang angen siq Allah Taala, no ndeq napi tepesakit, angen tecabut karena memang sudah mulai jauh dengan Allah. Angen kurang, mulai berkurang-kurang. Araq saq batuk-batuk, taek. Araq saq batuk-batuk, ndeq. Manike kan kembet. Memang penyisihannya sudah selesai. Tinggal akan cari juara. Dan juara nike bukan satu. Sai jaq juaq saq kayun akan jadi juara di arepan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang penting pelungguh sami di ini harus siap. Wah, keruan kata kalau di bulan Ramadan. Mau selapuq malem kau betul jaga ambil lai. Hani, hani, hani. Malam kedua jaga, malam kedua jaga, malam kedua. Tutup bulan Ramadan, insya Allah ya mau. Aku saya nggak sama ya boya. Anu tentu bulan Ramadan. Tiang kan proyek rumuskan. Lamun Ramadan jatuh jelo Jumat, an Lailatul Qadar, lemaq malem ni tanggal sekian. Araq rumus dia, laguq kau dicerita. Araq rumus. Ada dalam jelo Kemis, apa itu, awal Ramadan, Lailatul Qadar jatuh pada tanggal sekian. Ya, araq rumusnya. Laguq kembe berumus-berumus, lalu terjerumus. Nah, araq anak gawe selapuq. Lamun tuh pasanganan jaring selapuq, mbe lain empat. Masih telah. Lamun bilang malem pacu, mbe lain. Biase dengan saq ini ngejar-ngejar, maniki nyesal, wah, doang araq. Kemben, yen boyaq paleq empaq dalem kolam, balen nie. Mumah bedah pasangan jaring jaq meroak no bare ruen, meroak ruen isi maniki. Yang pun tiang pelungguh sami ngecas semakin semangat di akhir Ramadan niki. Dendeq kelalah isiq gorengan, dendeq kelalah isiq aiq tame, dendeq kelalah isiq pekasih, dendeq kelalah isiq anu, laguq macem isiq kelalah nih. Paling ie kelalah adalah kelalah angen paling hebat. Kelalah angen paling hebat. Memang ndeq kelalah ime naik, laguq kelalah angen. Mari idap dengan pesekoq idap. Dia gas buke dah kembe idap peteh dah. Sedap, beda. Dedek sahur bareh auq, uni Senine. Auq aneh, tedem bareh ni. Dia malu tarawih atau mangan balik. Jam 12 balik ke mana? Dia memang ke jam 4, mangan balik ke tedem. Ndeq tedodok Senine, laguq empat kali mangan-mangan dia. Ni kelemaq beaq penantang. Kembe. Ya di sahur biar kalau mengidap tu ni dia. Hai mangan mau perlu biar ni. Ya. Jadi itu ya. Jadi udah kelihatan memang energi harus tetap dicas. Niki dua kali dia ngaji lain energi datang. Wah, kalau mas energi niki baru dua biar doang dia ngaji. Berembe lamun tadi wah ngaji. Ya iya enggan peler jelo doang. Peleran si jelo. Ini tahu nggak beak? Ini tahu nggak beak jelo ni? Tahu kalau tu gelar. Kau ditahan. Iya. Neng kau beak lawan jelo ngerau. Oh, masih sakit tangan. Tahu pemilih tu. Tulak kalau kelemaq. Empat ditahan. Nah, bar tulak kan bareng, ditahan bareng. Di sekolah. Kembe, dia naraq energi. Niki, mungkin energi seperti rohnya tidak ada gizi. Ya pun perlu tecas, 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 tecas. Tadi saq energi. Nah, mau watak sejam ngecas. Kalau dia saq pun lalu bateri, lalu. Lalu iya bateri drop bro ini. Bapak Sakti ini full bateri. Mana mana tuh kalau nelpon sekali doang. Marbenga mari drop, aro. Saling bateri sisa lain, nah, nih. Namanya kan tecas, jam main, tidak, boleh full, layar full. Ini wah cabut dong pengecas. Langsung bekong slet ke situ. Halo, langsung terus nol bateri. Oh, gamaq HP berat. HP berat, HP berat. Insyaallah, jamak biar sambung malik dan pengajian sore akan kita lanjutkan sampai Idul Fitri. Karena wayen bareh kata lebaran, biar-biar niki masih tak ngaji. Terserah lah, dateng te mendek biar ngaji. Ade people lemaq ane daraq ngaji, ite ngaji kecedue. Nah, jauh semeneq. Nah, ade, ade main ini, anu, lemes doang due, anu. Anu, pesan ambulan daruan itu. Atau kursi anu, kursi hak tendok berude nu. Mana ya? Anu, kan? Jadi, enggak jari tutuq ngaji lamun wah lebaran. Aran waye bareh ne takbir, makin belian ni ngaji. Mbeh te terima siq Allah Taala ibadah ikene. Dendeq, dendeq bae, ya, tekican henti-henti, angen ati milih ibadah, mbeh te papan te terima siq Allah Taala. Tutup dengan bacaan Al-Fatihah, sudah barokah. Al-Fatihah. Bismillah. Mari kami. Siratal mustaqim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Barang lemaq buke jaq santri putri ni ndeq bare cerdik-cerdik lebih. Nah, jing ni dah, tau. Ke pada suruh jelawer, beli supaya bawaan. Tutup lah dendenge ke dalam. Yang membuka untuk denge serta baca. Enten dengan nono. Tutup dengan kifarat majelis. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.